Lo reinar me lo bocci. Un reinar caminava amb un bocci, lo premier era fiertus e marciava la testa alta, e l'altre buona bestia se pensava che era un devengut bon col·lega perché lo matin s'era un rescontra d'azar e che havien begut un coensen a la taverna di Carretier. Se podia devinar de l'un que lo premier era un gusàs tot jolès a profitar des autres, un rei de la ganta collon. L'altre banar, au contrari, li vesia pas mai l'un que la punxa de sa barbicheta e cresia tot ce que li disien. Pas men, fasia la fiertà de son mestre e de tot lo país d'Eurove, talament era gran, fort, amb de longue bana tot sud que passavon just din li pitjota carriera del vilatge. Espera que tutte li pastre de l'entour lo venien chiere perché onoressa sei cabra. Adun, li dus compaire caminavon quand la se li faguessa restar en un pus, que per pusquessi a beure, folia soltar de din a 2 metres de fum. E ce que fagueron. Après haver ben begut e s'estra refrescar, lo reinar digué au bocci: «Oh, compaire, ara fou que sortem d'aquí. He una idea. Tu que si és gran a gaillard, mette-te dret, ombula-te tant que podràs e cada ben tei bata de davant e tei bana contra les pèls del pus. Eu que pesi gaire, vau muntar su teis esquina, puis su tei bana, e enfin me salaïsar per sortir del pus. Après, ben segur, t'ajudarai en te tirant de nau e tu pereu sortiràs facilament d'aquí. Ah, digui lo bocci, soc ben content de t'haguer rescontrat, borcas renca de bones idees. Eu hauria jamais pensat en aquella solució. Ensim fagueron, com havia dit lo reinar. Ma hi ha quelques punts, un co de fora, se sentigué plus obligat d'ajudar lo col·lega e mai d'accords se trufedeu en li faguent la leçon. Bocci, savies agut tant de jutjament que de peu menton o d'entaia su teibana, savies jamais descendu au fond d'aquell pos sense haver pensat a l'abans en una solució pertinentia. Ara me'n vau que hi pom perdu de temps amb tu e que hi de fai important que m'espero. Adieu! La moral d'aquella història és que abans de tanta aventura, n'en fou toujours calcular la fin.